Halo guys, welcome back di konten Ngabibita. Bye. Pan? Ya. Assalamualaikum. Pulang ay. Ya anjing. Pulang. Ayo. Bukan nama. Alah. Biji. Mantap. Di Indonesia tuh harumnya. Ji. Nuggetnya. Kecapnya. Nyatu. Alah. Mantap Nasinya. ditampi Bilang kau sih. anjing ngancrog Pulang ay. Haji euy. Apalah. Copot ya. Copot ya. Jurut. Ini ngeunah nya. Kayak bener aja. Loba apa nih loba? Tewe. Kita ini dalam keadaan sepi. Ya. Jauh dari warganya, kerumunan. Ya. Jauh lah, Wan. Kita di sini ke raya opatan. Cobain aja. Loba. Banding dari ya, apa roy? Lihat baterai. Lihat apa? Lihat baterai itu lagi. Buka. Iya tuh. Kenapa gini guys? Karena Wah, kenapa? lengket. Kalau yang belum makan dulu guys di Simarati. Terus di Tasik. Jangan di Tasik. Ke OTW. Ayah hajatan maneh ngaliwatnya tadi. Pak makan. Mangga lagi. Ayo Pak. Cipena apa ya? Tong cobok. Bos. Anu tuh jauh, Bung. Detik kumaha? Yang mana dia ya? Tali tah.
beli teh. Biji mah biji. Ini betul. Cobaan Pareman kabut. Dua ima. Tilu. Lupa. Kat. Ampura guys, parum. Dari gunung ya mah. Kecirimu apa oi? Oh, dulu tuh. Nah, biar aliran guys. Di gunung aya aliran. Di mana deui sok? Sambungkan mame dua anak. Angker. Habis guys. Ini pansang mana tahu bakalnya. Coba euy. Yai aing. Demi aing ngambil aloh. Anjay. Kumaha? Kawan. Mantap. Mantap pokoknya mah. Marakan euy bisi marati. Waduh. Pokoknya jangan lupa makan, bisa mati.